Yn gyntaf, ar am. Helo, symau, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw I, a da chi'n gwrando neu'n gwylio podlediad yr hen iaith, podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn graddol addysgu rwy'n o Benmynydd Ynys Môn, ynglŷn â llenyddiaeth, cyfoeth llenyddiaeth I iaith. Ei hun, da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae'r dewr yn ein gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. Ar am. Felly, bennod dwytha, oedden ni'n trafod eban fardd, a o'n i'n drysu ynglŷn â claif o Trallwng. Dwi wedi bod yn gwneud fy ymchwil yn y cyfamser. Felly, da ni'n angen yr holl negeseuon I ddweud bod fi wedi cam ddeall y cleifiaid. Teulu cymleth mae'n troi allan. Reit, lle da ni'n mynd heddiw? Wel, da ni am drafod un o gyfoeswyr eban fardd, sef William Ellis Jones, neu Cawrdaf, a defnyddio enw barddol. Cawrdaf. Ti'n be? O'n i'n gyfarwydd enw eban fardd. Dwi erioed wedi clywed am Cawrdaf. Ti'n gwybod o le mae'r enw yn dŵad, enw barddol, Cawrdaf? Wel, un o Abererch, den llun o da. Reit, oce. Ac os ti'n mynd I eglwys, Abererch, da, Cawrdaf yw sant, sant ar eglwys. Sant Cawrdaf. Y sant mae'r eglwys leol wedi chysegru iddo fo. Felly Cawrdaf, achos un o Abererch o da. Reit. Gafodd ei enni 1795, so rhyw 7 mlynedd yn hyn ag efo'n fardd. Reit. Dwi'n siŵr pam dyn ni'n drafod o rwan yn lle cyn, ond dim ots, da. Gymaint o feirdd ac mae rhywun curo I sy'n y cyfnod. Ond oedd ei dar yn cadw ysgol, felly gafodd o addysg gen I dad o. Oedd o'n artist talentog iawn, yn arlunydd naturiol, da. Ond pan oedd o'n 20 oed, gafodd ei roi'n brentis I argraffydd. Felly, wedyn ni bod yn sôn am dwf o wasg argraffu, wel yn llythrenol o ran ei alwydigaeth, oedd o'n rhedeg wasg argraffu fel periannydd, da. A o'n gweithio nôl gella am gyfnod, a symud I Lundain I weithio, wedyn yn ôl I Gymru, mae'r Cyfyrddin a Cynarfon, a symud o gwmpas fel argraffydd. Ond fel arlunydd, da, pan oedd o'n Llundain, nath o gael sylw rhyw fonheddwr cyfoethog, da, nath fynd efo ar daith, pan oedd boneddigion yn mynd ar rhyw dŵr o gwmpas Ewrop. Nath y boi yma, ar uchelwr Saesneg, fynd a William Ellis Jones, Cawrdaf, fel arlunydd efo fo, dyn ni lluniau yn ystod I daith rhan Ewrop, da. A bosib ar hynny wedi dylanwadu rhywbeth sgwennodd o nes ymlaen ar ei drafod, da. Mi oedd o'n bregethwr lleig gyda Methodistiaid Wesleyaidd ac yn y blaen, crefydd o iawn o dechrau, ond mae'n hanes yn tron y cynffon o fanna, da. Ac yn aelod o'r wahanol gymdeithasau Cymraeg yn yr ardal, debyg I eban fardd, o'n ein trafod tro dwytha, da. Ac wedyn, mi ddechreuodd sgwennu awdl ar gyfer Eisteddfoda, a mi nath gystadlu mewn nifer o Eisteddfoda. Yn aml iawn yn dod yn ail, a weithiau, mae awdl ddath yn ail mewn Eisteddfod yn mynd yn fwy poblogaidd gyda'r amser. A mae hynny'n wir am yr awdl dyn ni eisiau thrafod, sef Hiraeth Cymro am yw'n, a ddod gystadlu gyfer Eisteddfod Wrecsam, dwi'n meddwl, 1820, de. Rhyw 4 mlynedd cyn I eban fardd ennill yn y Trallwng, fel yn trafod tro dwytha. Ond, mae teitl i'r awdl yn dangos tipyn am ddwylliant Eisteddfodol ar y math o awdl o'n sgwennu. Iawn, Hiraeth Cymro am yw'n, mae Hiraeth yn mynd yn thema mor fawr, dydy, yn y cyfnod. Rhaglwyaeth Siôr y Perwerydd yn testyn un awdl ar hynna. Un arall, a Derwyddon Ynys Prydain. Un ar llyfr Job, wrth gwrs, bod math o bethau lle. Ond ogystal sgwennu llawer iawn o farddoniaeth Eisteddfodol, mi gyhoeddodd Cawrdaf lyfr eitha swmpus, da, o ran rhyddiaeth, y bardd, neu'r Meudwy Cymreig, y teitl. A mae'n cael ei ystyried gan rhai yn rhyw fath o Proto-Nofel. Mae rhai yn dweud mai dyma'r nofel Gymraeg gynta, neu Proto-Nofel, mae'n ddadleuon o ran yna. Na'n ei drafod hyn nes ymlaen, ond eisiau dechrau gyda I farddoniaeth ynddo. Felly, yr awdl yma, Hiraeth Cymro am yw'n, enghraifft wych arall o'r awdl Eisteddfodol ar ei gorau. Mae'n dechrau, mae'n agor gyda dyfyniad o
gerdd gaeth gan Gronwy Owen. Cofio pan ni'n trafod Gronwy Owen a Hiraeth am fôn, a lle bym yn gwara gynt, mae dynion nam hedwynynd, cyfaill neu ddau am cofiant, pryn ddau lle oedd gyda gan. Felly mae'n dechrau gyda'r dyfyniad yna. Felly ni'n gweld y traddodiad barddol yn cyferio yn ôl at yr rhai glonyddion. A wedyn mae dyfyniad cyntaf sy'n gen ti, os dwi wedi'n arwain yn iawn, dyma dau englyn unolunion sy'n dechrau'r awdl yma, Hiraeth Cymro am ei wlad. Hiraethais, cwynais ac enion ganwaith o gynnu bro estron, yn gaeth ac alaeth calon am ryw le yng Nghymru lon. Estron i dirio'n wladwriaeth, geinwych Gwynedd wy fy sywaith. Am hon mae'r galon yn gaeth, yng nghyffion oerion hiraeth. Yna dda, dydi. Am hon mae'r galon yn gaeth, yng nghyffion oerion hiraeth. Ac yn sy'n estron i dirio'n wladwriaeth geinwych Gwynedd bellach. Fel rwy'n sydd wedi byw dramor dipyn, mae hwnna'n dda, dydi? Yndi. Am hon mae'r galon yn gaeth yng nghyffion oerion hiraeth. Ie, hollol. Ac mae'r thema honno, Hiraeth Cymro am ei wlad, mi oedd berthnasol iawn yn y cyfnod, achos wrth gwrs mi oedd poblogaeth Cymru'n tyfu fel dyn ni wedi trafod yn y cyfnod, ond hefyd mi oedd na dipyn o allfudo yn dechrau. Mi ddechreuodd yr allfudo yma, wel, wedi mynd yn ys canrifoedd, ond o ran Cymru'n symud draw i America. Mi ddechreuodd o ddifri, bod Cymru wedi mynd i America yn gynharach, bobl fel Gronwy Owen ei hun. Yn diwedd y 1790au dechreuodd llonga hwylio efo canoedd o Gymru'n mynd i America. Dwi'n gweld tipyn o Gymru'n mynd draw America. A wrth gwrs oedd Cymru'n mynd i Loegr, i Llundain, Lerpwl, Manceinion, Birmingham ac yn y blaen. Felly mae'r allfudo yna yn thema fysa'n gyfarwydd iawn ac yn cynnig cloch, ffaith bod Cymru yn byw oddi cartre wan. A beir hipio... Amball un yn mynd i Werddon. Wel, un o'r pethau dwi wedi bod yn ymddiddori fo ddiweddor. So mae Thomas Davies, un o'r bobl United Irishmen, y tarddiad gwreiddiau Cymreig, doedd o ddim yn arddel nhw ei hun, a wedyn Arthur Griffith. Sylfaenydd Sinn Féin. I'w hen daid os cofio fy'n iawn, drws y coed yn Eryri. A oedd y gymuned o Gymru yn Iwerddon, neu mond ambell un, da? Dwi'n meddwl bod yna rhywfaint, dwi'n meddwl gapal Cymraeg yn Nil. Oedd stori bod arfau a dy gwrthryfel pas wedi cuddio dan lawr y festrin. Ond beth bynnag, oedd yna lot o Gymru mynd i wahanol lefydd ac yn gwneud bod math o bethau diddorol. Hollol. So yna lot o hiraeth yn dod. Lot o hiraeth. A pethau y ddahareb yna... dy gwell Cymro, cymeroddi cartre, rhywbeth o felly, na fo. So dyna ddechrau eglwyd, a wedyn yr awdl yma. A wedyn, mae'n awdl hir iawn, felly mond yn codi tymeidio allan ohoni, a mae'n ddarn gwych iawn nes ymlaen yr awdl, lle mae'n disgrifio hi fel Cymro oddi cartre. Dwi'n ei ddychmygu o drawn America, sy'n gallu bod yn Lloegr neu bellach i ffwr, yn Iwerddon hwrach. Ac mae wych y darn hwn, ffordd mae'n amrywio'r mesura. A ti'n cofio, tro dweithio bod ni'n sôn mae'r awdl, a crefft awdl a ffordd mae bardd yn defnyddio gwahanol fesura. A ddech chi'n cynllunio fi i amrywio fy mesurau, wrth i fi baratoi ennill fy nghadar Eisteddfodol cyntaf. A felly mae'r darn yma yn dechrau gyda'r cywydd, ceffil gwedd yr awdl lle, a wedyn mae'na englyn unolunio wan. So, yn dechrau... Os fy ner a dwythder da, a rydd i'm orwedd yma, i mynwes mor ddymunol, uwch fy nghlai fydda'r fôl, a'r wyddor lle gorweddwn yn y llawr a'r pennill hwn. Oed i'n eiliad sy'n gwneud bod ni'n dall beth sy'n digwydd. So, dyma y persona cymeriad yn y stori yma. Mae'n Gymro, mae'n fardd o Gymro oddi cartra, drawn America dweud, ac os fy ner, fy arglwydd, Dyw, a doethwr da, a rhydd im orwedd yma. Os di Dyw yn penderfynu rhoi i mi orwedd yma, os di Dyw yn penderfynu mod i'n marw oedd ei cartre, chi'n cael ein chladdu fy yma mewn gwlad estron, y mynwes mor ddymuno, uwch fy nghlai, uwch fy medd. Uwch fy medd, Fyddai'r fôl, a'r wyddor lle goreddwn. So mae'n sôn am y garreg fedd. Y garreg fedd, uwch i fedd, yn y wlad estron yma. A'r pennill hwn. A wedyn, yn grefftus iawn, cywydd oedd hynna, a newid y mesur,
A mae pennill yn dŵad wedyn, a mae'n englyn un o'r lynion. Ac yn aml iawn, mae Cymru'n defnyddio englynion fel bedd argraffydd. Felly mae'r mesur yn cyd-fynd ar stori yn berffaith, a dyma'r englyns mae'n dychmygu fel bedd argraff ar ei garreg fedd o ddi cartre mewn gwlad estron. A wenawg yw'r o Wynedd, o hiraeth a yrwyd i'r llygredd, a'r arall dir i orwedd, dyma fan fechan ei fedd. O, mae hwnna'n dda, dydi? Arall dir i orwedd, dydi? Ac a wenawg bardd yn dweud. O, dwi'n licio hynny fyd, o hiraeth a yrwyd i'r llygredd. Di marw o hiraeth, da. O, wych, dydi? Ac yn tydfardd. Arall dir i orwedd, dyma fan fechan ei fedd. Union, hollol. Da iawn. Mae bwerus, dydi? A wedyn, yn y darn nesaf, mae'n mynd o'r cywydd yn symud peth ymlaen yn gynt yn y stori yma yn yr awdl, ac mae'n dychmygu Cymro arall yn dŵad yn teithio yn y wlad estron honno, America neu lle bynnag, ac yn dod o'r draws y bedd ac yn darllen yr englyn ar y bedd. Efallai deuau ar daith, damwain rhyw hen gydymaith, i ymdeithio heibio hon ac wylo ar ei galon. Darllenai'r pedair llinell yn iaith fad ei byrwlad bell, gan o'ch neidio wylon waith oherwydd trymder hiraeth. Tannau euraidd tynerwch, gyffru wrth fy lletu llwch, i eirio prydd ar wyrain, a thrist wedd wrth fy medd main. Minnau am bron yn llonydd, o ddiw fry, a'i felly fydd. Da iawn. Yn bwerus, dydi? Da iawn. A bob trwy'n darllen hwnna, dwi'n meddwl am rhywbeth anachronistaidd, wrth gwrs dwi'n meddwl gan werin fodern, the Green Fields of France, am wyddal sy'n crwydro yn Ffrainc, a mae'n dod o dros bedd gwyddo fi farw yn yr Rhyfel Byd Cynta. How do you do, young Willie McBride? Do you mind if I sit down beside your graveside? Mae yna fersiwn Gymraeg wych o honna gen Myrddin ap Dafydd ganwyd gan Plethin. Oes wir? Oes. Dewg sa'n Wil. Mae'n newydd i mi, de? Ie. O, na i drio, dwi'n gallu... Mae'n debyg dydi, chos mae'n teithio, a gwyddol arall yn teithio yn Ffrainc trwy fynwyntydd o'r Rhyfel Mawr. Ni chest gyfri'n arwr nad y gyfri'n wlat garwr, ni chodwyd y faner, rhywbeth dy fedd. Dwi'n malurio Myrddin ap Dafydd. Rhywbeth iddo beth, de. Ac oedd irony yn y gen yna yw bod pan oedd gwyddelod yn marw yn y fyddyn Brydeinig, bod milwyr Brydeinig yn ôl yn Iwerddon yn seithi ati cymerodyr oedd yn codi'n. Ond be bynnag, dwi'n meddwl am y math un o beth, rhyw iasol ar hynny, de. Mae yna rhywbeth trawiadol iawn am weld cerig beddi efo Cymraeg arnyn nhw mewn gwledydd eraill. A dwi wedi gweld tipyn drawn i'r ymlaethu, wrth gwrs. Wel, a fi'na hefyd. A mae o'n rhywbeth trawiadol iawn i weld y Gymraeg yn y cyd-destun. A mae'n dipyn o englynion ar ynno hefyd, de. Ie. So mae hwn i gyd yn... Di. Mae rhywbeth, mae'n y sylfaen gradadwy'r stori yn sicr, de. A wedyn, felly, mae yna lot o awdlau eraill gan Cawrdaf, ond dyna'r un o'r safon safon ac yn blaen, dwi'n meddwl. Dim eisiau darllen i awdl am siwrs y perwerydd, dwi'n meddwl. Honna dwi eisiau ddarllen. So rhywbeth hollol wahanol, de? Beth oedd Monty Python yn deud ys talwm? Now for something completely different. Rhywbeth hollol wahanol. 10 mlynedd wedyn, ar ôl o sgwyddo'r awdl honno, mi gyhoeddodd y llyfr Y Bardd, neu'r Meudwy Cymreig. Teitl llawr yw Y Bardd neu'r Meudwy Cymreig yn cynnwys teithiau difyr ac addysgiadol y bardd gyda rhagluniaeth. So mae yna stori gyffroes yma, ond wrth gwrs mae yna foes wersi am rhagluniaeth yn llwy o taith y bardd. A mae'n sôn am yw'n sydd wedi teithio'n bell. Cofio rwy'n deud bod Cawrdaf ac yn arlunydd da wedi cael ei gyflogi i fynd efo rhyw ŵr bonheddig o gwmpas Ewrop yn ei lluniau da. Grand Tour. Ie, Grand Tour da. Fel yr un cyn bod yna ffotograffa da'n tynnu lluniau o bethau. Rhyw lyniau romantis o adfeilion o falle. Dyna'r genre da. Hollol. Mae'r llyfr hwn yn swmpus da. Mae dros 260 o dudalennau da. Mae rhai yn ei galw yn nofel Gymraeg, rhaid yn dim ar nofel Gymraeg gynta. Dwi'n bod David Jenkins y gyfraith o fan ddyn ymryddel. O hefyd, gyhoeddi dipyn o bethau am hanes y nofel Gymraeg. Ac dwi'n cofio, mi ddedodd o rhywbeth fel, wel na, meddwl bod hon yn nes at linach bardd cwsg Ellis Jones a'r nofela
Daniel Owen, am be bynnag, mae'n bwysig ar rhyddiaeth, ac dyn ni'n canolbwyntio tipyn o farddoniaeth yn y cyfnod hwn. Mae'n bwysig cofio, wrth gwrs, bod pobl yna brofi gyda rhyddiaeth greadigol hefyd, ac o ran gwaith darllen, mae'n bwysig bod pobl yn cael straeon i'w darllen hefyd yn gystal barddoniaeth. Felly, ni edrych ar y dar nesa, anerchiad, roi rhyw syniad be mae'r awdur yn trio wneud yn fan hyn. So dyma ni'r rhagymadrodd fel da ni... Y Proto-Nofel Gymreig, felly. Jerry, mae hwn yn eitha hir, so croeso ti stopio fi. Pan dwi'n dyflasu, neu... Pan ti'n dyflasu. Anerchiad, fy nghydwladwyr. Rhag eich siomi yn y llyfryn hwn, bydded hysbys i chwi na cheisiais ei nodi a llaw ar ddechogrwydd iaith flodeuog, na drych feddyliau hedegog. Pe buasai mi wneud hynny, ni atebau y diben oedd gennyf wrth ei ysgrifennu a'i gyhoeddi. Na, ni wedi fyna i drafod hynna. Reit. Deud, reit yn y frodd o gyda, na cheisiais i nodi y llaw ar dderchogrwydd, iaith flodeuog, na drych feddyliau, hynny syniadau hedegog ynddo. Ymhen rhyw hanner canrif fysa Daniel Owen yn dechrau gyhoeddi i nofela, ac yn sicrhau bod yna ddarllenwyr ar gyfer y nofel Gymraeg yn llwyddo. A mae dyfyniad enwog Daniel Owen yw nid yw'r doeth ar deallus a sgwennais, ond yw'r dyn cyffredin. Y math yna o beth, o'n i'n mynd trio gwneud y llyfr yma'n gymlaeth, meddwl fod Ond i ddim yn defnyddio iaith flodeuog na syniadau hedog. Mae hwn i chi, werin bobl. Hollol. Treiglodd amryw flynyddoedd meithion tros fy mhen, yn y rhai y sylwais ar drefn y llywodraethwr di-gyfeilriorn yn ei ragluniaeth. Ond ychydig y gefais o iawn olwg ar bethau wrth a ddywedaswn gael, per y goroswn fy llygaid i edrych yn fanwl ar waith rheolwr y cyfan. Yr hwn nad yw yn gwneud dim heb ddiban penodol yn ei wneithuriad. Fy ymgais am dymuniad ydyw i'r llyfr hwn fod yn ddefnyddiol i agor llygaid tlawd a chyfoethog i gydnabod llaw Duw tuag atynt. A thrwy yr amrywiol esiamplau sydd ynddo o'r drefn ryfedd, odyd y ceir un darllenydd a ddarlleno ac a ystyrio, na chaiff aros yn rhyw le i ddywedyd wrth weled, a dwi'n methu darllen Na, na ddigon. Ag ati. Ti gweld... Mae'r dyfyniad yn rhedeg allan o stem ar weled. Ti'n gweld y wedd voice wersol hefyd, mae eisiau rhoi rhywbeth i bobl cynoi cil arno fo, i weld llawr rhagluniaeth. Darllen ag ystyried, dyna'r pwynt. Hollol. Ond, so felly, mae'n gallu bod yn... fod o'n dweud bod yn osgoi iaith flodeuog. Mae'n gallu bod yn flodeuog iawn. Ti'n bod, y iaith o'r addurniedig y cyfnod yn aml, lle da. Ond mae darnau, mae'n adrodd o stori gyffroes mewn ffordd ddifyr hefyd. Felly, yn y bennod gynta, mae'r teithiwr yma wedi bod dros y byd. Mae'n dod nôl i Gymru ar long, a wedyn mae yna long ddrysiau rhywbeth. Ond eisiau cael tamer yn cael blas bach o ddechrau bennod. So mae hwn yn fath rhyw dalfyriad o'r pennod gyntaf, dydy? Yn disgrifio beth sy'n digwydd. Darllen hwnna, talfyriad yn disgrifio'r cynnwys beth sy'n digwydd. Y thong yn hwylio i olwg Cymru, mewn perygl a thymestl, dradd dychrynllyd ymhlith y sigyndraethau. Dinistyr y llong a'r dynion ar y creigiau yngwydd mintau o ysbeilwyr. Yr hanesydd yn dadebru yn hy y ficer, lle mae'n cael caredigrwydd mawr. Y ficer yn rhoddi hanes amdano'i hun am ladron glan y môr, a'r modd ar achubodd y fe yr hanesydd allan o'r tonau. Ymweliad ar llong ddyrlliad, can i'r ysbeilwyr, taith yr hanesydd trwy gymdogaeth a'i weledigaeth hynod dan dderwen. Felly, yr hanesydd yw'r un sy'n sgwennu stori hun, y teithiwr da. A wedyn mae'n dod o draws y bardd, y Meudwy, sy'n byd yn bwthyn da. So mae Pennod un yn gyffroes iawn. A bob hyn mae'n damer o farddoniaeth o can yr ysbeilwyr da. A dyn ni to, mae ychydig ddegawdau cyn Robert Louis Stevenson yn meddwl am pethau anturiaethau Saesneg, Treasure Island, yn rhywbeth felly da. So mae'n flas o hynna, efo'r ysbeilwyr lan y môr a llongddrysiau a rhywbeth felly. A mae'n gallu sgwennu yna ar y degau. Felly, ag tamad o ddechrau'r nofel wedyn, jyst i gael blas ar sy'n mae'n sgwennu. Ar fore Sadwrn,
tua chanol mis Ebrill ac awel lem o'r de orllewin yn chwythu y llong ynghylch 10 milltir yr awr. Clown forwr ac oedd ar ben yr hwylbren yn bloeddio "Tir! Tir! Tir!" ac anhawdd iawn mynegu profiad rhai ohonom gan pan adnabuont mai tir hen Gymru oedd o'n blaen. Gwelem megis cymylau ar y terfyn gylch. Fryn yn dyrchafu uwch bryn, a mynydd uwch mynydd, gyda dyffrynoedd gwyrdd leision, a pharadwysaidd yn llechu o dan eu cysgod, a llaw gelfydd natur fel lluniegydd cywrain wedi paratoi ei llen i ffurfio arni flodau meillianog. Mae gen i olygu da iawn pan mae ar y môr, dweud. A grawn sypiau melysion a hyfrydawl haf. Llamai fy nghalon yn fy mynwes gan lawenydd wrth weled. Unwaith yn rhagor, cyn fy marw, yr hen for o, gariadlawn ag ati. A ti fan, yn yr awdl Hiraeth Cymro mewn wlad, mae'n marw o ddeu cartra, mae Cymro arall yn teithio yn y wlad estronol honno ac yn gweld y bedd. O fyma, mae'r prif gymeriad, y teithiwr yma, yr hanesydd sy'n cyfnodi i daith, wedi bod i galon yn llamu pan mae'n gweld ei hen wlad, unwaith eto. A mae'n lygyd o'n mynd yn graff ofnadwy o bellter mawr. Mae'n gwybod bod yna feichion yn tyfu ar y bryniau yng Ngogledd Cymru dde. A wedyn, mae'n wych, a wedyn, fel ti newid allan y crynodeb o'r bennod, ond mae'r llong yn suddo, mae'n long ddrilliad. Mae'n bron yn boddi cyn cyrraedd o lan. Mae'n cael ei achub wedyn, lle de. Ond, ti'n man, mae'n gyffrown yna, a syniad o, rhywun sy'n bod yn bell unwaith eto, so'n ffaith bod lot o bobl yn teithio, ac doedd y daith draw i America, neu ddim yn daith un ffordd, pobl yn dod nôl weithiau, de. A ffaith bod yn gweld Cymru, gynta, yn rhywbeth gyffroes iawn, efo tir, de. Mae'r eirfa'n wych hefyd, gwela meges cymyla ar y terfyn gylch, ti'n mynd i terfyn gylch? Gorwel, gar arall yn gorwel, da dyn ni. Terfyn gylch. Hollol. Fryn yn dyrchafu uwch bryn, fel ydych chi'n gweld, Cymru o bellter, de. Rhywbeth wych am hynna. Ond hefyd, mae rhywbeth am y darn yna, pan mae'n dŵad ar y llong, mae'n gweld Cymru gynta, mae'n cyffroi, mae'n galon yn llamu, fel mae'n dweud. Mae'n goffi fi ychydig bach o ddechrau gweledigaeth Ellis Jones. Ynddi, o'n i'n mynd i ddweud hynny. Mae'n mynd i fyny mynydd fel sbiandrych, a mae'n cymharu gwledydd pell, and of course mae Prydain gymaint yn well ac yn fwy paradwsod o gwledydd eraill. Ond fyma, yr un math o beth, dyffrynoedd gwyrdd leision a pharadwysaidd yn llechu dan ei cysgod ynddo. Felly mae'n rhywbeth am hynna, da. Ond yn Cymraeg, cyhyrog, yn flodau a gweithiau. Wedyn, tamer o darnusella, Wedi treulio chydig o oriau mewn awyddfryd brwd am gael rhoi troed ar dir Cymru, daethom ger llaw i enau afon ac adnabuom wrth y tonau mawrion a thoredig oedd o'n blaen, fod o'n ofryniau erchyll a thraethellu mawrion o dywod. A chawsom bod y trai hefyd yn rhuthro allan mor chwyrn, fel ond oedd gennym ddim i'w wneud ond ymdrechu dychwelyd yn ôl i'r môr gyda y rhyferthwy. Rhag i'r nos ein goddiweddyd ymhlith y treithau oedd mor anadnabyddus i ni, yr hyn a'n rhoddau yn agored i'r perygl mwyaf. Yng ngwyll y nos trowyd y llong o ddiamgyrch. A chalonogwyd ni a gradd o obaith am drwydded diangol. Ond bod y trai yn gweithredu'n gadarn o'r tŷ i'n gwthio allan i'r môr, chwythau y gwynt mor ffyrnig yn ein herbyn fel nad oedd gennym yn alluog i fyned, ond ychydig iawn. Mae'r tensiwn yn codi. Mae'r tensiwn yn codi. Mae'n trio troed llong, a wedyn y dar, tamad o'r... Dwi'n meddwl bod y llong ddrylliad yn cael ei disgrifio yma rwla, da. Mae'n lot ohono fo, Jerry. Dwi'n gobeithio mae'n rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Pan lwyd wawriodd y bore, gwelem mai i ddannedd creigiau geirwon a dychrynllyd yr oeddem yn sicr a fyned, ond i throiau y gwynt yn ddioedd. Mae'n y dda, i ddannedd creigiau geirwon a dychrynllyd. Mae'n gret, mae'n gret. Nid oedd gennym yn y fath amgylchiad fawr o obaith am fyw.
ond ychydig funudau yn hwy a rhyw brydd ddisgwyl ofnadwy am y tafliad tros y geilan amserol i'r cyfwng mawr tragwyddol, rhyfeddol y gwahaniaeth o wnaethau un dydd ar y llong a'r dynion oedd arni. Y bora ddoe yn llestr glws dalgref, mor hardd ac alluog ac un yn môr werydd. Yn ei llawn hwyliau a hwylbrenu hir feinion yn hollti y cymylau fri, a'i chorff megis castell cadarn ar y môr berwedig, ei dynion yn llawenychu wrth agasoau at wlad hoff, ei trigfan a'i cyfeillion, lle roedd gwrthrych serch ambell un yn ochneidio yn hyreithus amdano. Ambell fam, mae hwn i gyd yn un frawddeg gyda llaw, ambell fam yn disgwyl yn ddyfal gyda chalon frwd am ddychweliad unig fab ei mynwys. Ac ymlaen. A rhai gwragedd am ei prymant. A mae'n mynd ymlaen, so dyna rhan gyntaf, so mae'n dechrau dydi, mae'n deud, mae'r rhyfedd y gwahaniaeth mae un diwrnod yn gallu gwneud ar y môr. Of gwrs, wyt ti'r istrydeb yn dyfais, mae'n wisnos yn amser hir, mae'n gwleidyddiaeth, mae diwrnod ar y môr. Yn hir, a mae'n dechrau fod ysgrifiau gwych o'r llong yn ei holl nerth, a'r wyliau braf, fel castell ar y môr, a'r teithwyr bron ar fi'n cyrraedd adre, a'r fi'n cyrraedd adre, a mama yn disgwyl mewn migion, a gwragedd, ac yn y blaen, a wedyn mae'n mynd yn disgrifio llong ddrilliad a'r ochr arall y geiniog, gwahaniaeth mae'n diwrnod yn neud. Felly mae'n wych fel yna, mae'n bethau cofiadwy fel yna. A wedyn, jyst i gael bach mwy o hanes rhan beth sy'n digwydd yn y llyfr, beth sy'n gen ti wedyn. Talfyriad o bennod 2 sgan i wedyn. Na, ti jyst gael cipolwg o beth sy'n digwydd yn Pennod 2. Waw, oce, reit. Ti'n mynd garson i gyd, jyst rwy'n syniad o... Yr awdur yn cychwyn tua bwth y bardd. Bwthyn y bardd, ond y cyfarfod a'i gyfaill y ficer ar y ffordd. Ac yn myned gyda ef i dalu y ddyled olaf i ŵr parchus a rhinweddol o'i gymdogaeth. Hanes yr hwn a droddir gan y ficer. Mynediad yr awdur at fwth y bardd. Tyb y gwladwyr amdano. Dull allanol y tŷ ar ardd. Cyfarfod ar bardd a'r croeso a roddodd i'r awdur. Dull tu fewnol a chynwysiad y tŷ. Dwi'n meddwl di stopio. A wedyn ymlaen, ac yn ymlaen. Dwi'n stopio. A wedyn, be bynnag, so mae'r teisiwr yma wedi cyrraedd ar ôl y llong ddrilliau a cael ei achub gan y ficer a pob dim. Mae o'n mynd i weld y bar sy'n byd mewn bwthyn. Wyt ti'n mynd i bitio hwn at Eisteddfod fel rhyw fath o rhyw ffilm. Dwi'n mynd credu, nawn ni ddim ofyn i wasg melyn bapur ail gyhoeddi hwn eisiau. Pennod, ti eisiau pennod 3? Ti eisiau talfyriad o pennod 3, pa blaid. Y bardd yn dyfod ar ei daith i ddyffryn. Dull y dyffryn a fentref yr un pen iddo. Y bardd yn lletio dan arwydd y llew. Be di hwnna? Arwydd? Anyway. Tafarn y llew, da. Oce. Cyfarfod Cymdeithas y Beiblau. Rhagluniaeth yn ymweled ar bardd yn ei ystafell wely. Ei ddull. A'r bardd yn ei ddilyn nef yn ei deithia, etc. Hollol. I orffan, cyn i gorffan trafod y llyfr yma. Ti'n meddwl bod rwy'n dal i wrando ar hwnna? Mae pobl yn mwynhau yn fawr, dwi'n meddwl, de. Tamad o ddechrau pennod 7. Mae sawl pennod mae hwn yn, dyma ni'n mynd pennod 7. Teithiasom y dydd hwn ar hyd amrywiol o ffyrdd croesion a llwybrau lled anifyr nes i fantell nos ddechrau cae o'n hamgylch, a phan oeddwn yn lle derfysglyd fy meddwl am gael lle o'r ffwyso, gwelwn o'n blaen borth ardderchog anghydmarol wedi ei wneud i fyny oll o faen clais rhagorol, a cherfiadau dynion ac anifeiliad oedd ei amgylch iddo ar ben ac ar ochrau. Rhai gwynebau yn chwerthin, rhai yn wylo, ac eraill yn mingamu ym mhob ystym. Na ni a eithom drwodd, ac ar hynny ffordd a deunydd a grean man a hyfryd iawn. Yma cacw cyfarfyddem a hydd neu garw, yn estyn ei ben brigog. Dwi'n licio hwnna. Yn estyn ei ben brigog trwy y coed i syllu arnom wrth fyned heibio. Weithiau milgi, nefytheiaid yn croesi ar y ffordd, a'r cwbl oll yn camol y fywoliaeth dda. So, yn y benod hon, mae'n disgrifio ni deisi, mae'n gwlad bell, a bod nhw'n sy'n mynd cofio pa wlad. A rhyw balas, fod o'n rhyw balas anferth marweddog, a mae'n exotigiaeth yn efo'r holl bethau yna. A cherfiadau.
So, dyma'r math o ryddiaeth greadigol yn cael ei chyhoeddi yn y cyfnod, ac dyn ni sôn tipyn yn y penod o dwytha yma am dwf o wasg gyfnodol, da cylchgrona papura newydd Cymraeg, da, a mi oedd rhyddiaeth storiol yn cael ei chyhoeddi yn y cylchrona hefyd, da. Yn aml iawn yn grefyddol, pethau moes wersol, pethau nes ymlaen pan mae dirwest yn dod yn fawr am y meddwyn yn cael dywiciad ac yn y blaen. Ond mae math o'n beth rhamantus iawn, blodeuog, ond hwyl da. A rhaglyniaeth wrth gwrs. A rhaglyniaeth. Ag antur. A felly dwi'n gwybod, dwi'n meddwl am David Jenkins, yn bosib bod y llyfr yma nes at Weledigaeth y Bardd Cwsg gan Ellis Wyn ag at nofel Daniel Owen, ond eto mae'n symud i gyfeiriad nofel. Oedd lot o nofelau antur-Saesneg yn cael ei gyhoeddi yn un cyfnod, eitha tebyg o'r naws o bethau felly. Da. So, dyn ni darllen, ond mae'n ddiddorol bod ni'n cofio Cawrdaf yn bennaf fel bardd, awdur yr awdl wych yna Hiraeth Cymro, ac wrth gwrs eto mae bardd yn gymeriad yn y nofel yna hefyd. Dwi ddim wedi orfodi ddarllen y cerddi yma, ond mae'n nifer o gerddi yn britho'r gyfrol hefyd. Felly da, rhyw gyflwyniad i ffigur eitha pwysig yn y cyfnod, da Cawrdaf. Os yw wedi mynd yn angof i'r addehelaeth ers hynny. Yndi, mae o da. Diddorol iawn. Wel, diolch i ti am yn cyflwyno ni i Cawrdaf. Ni rioed wedi clywed amdano fo. Felly, diolch ti, Jerry. Diolch i Richard Martin sy'n recordio ac yn cynhyrchu ac yn... Dwi'n gwybod beth arall mae'n neud, ond lot o bethau pwysig. Chwerthin yn y gornel. Chwerthin yn y gornel. Na ti. A diolch i chi'n bennaf oll am wrando a roed esgus i ni wneud hyn, achos o'n i bai fod yna rhywun yn gwrando. Mae'n siŵr fyswn ni'n gwneud hyn, afsan. Felly, diolch i am hynny. Diolch i am roi gwybod i bobl am fodolaeth y pod. Da ni'n gwerthfawrogi os da chi'n gwneud hynny. Da ni'n gwerthfawrogi os da chi'n deud wrth bobl bod ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf bob tro, Jerry. Ar am. A mae Jerry yn darparu talfyriad Saesneg ardderchog. Dwi'n edrych ymlaen i weld sut wyt ti'n sôn am anturiaethau Cawrdaf yn Saesneg. Fydd hynna'n hwyl. Na, mae'n ddarllen garw a rhannu garw ar erthyglau Jerry ar nation.cymru. Felly, cerwch amdan hynny, Jerry. Dy ddrama di yn parhau ar daith, Leidr Workhouse. Cerwch i gweld amball i docyn o bosib ar ôl yn eich cymdogaeth. A gyda hynna, hwyl am y tro gynnau. Hwyl fawr.